Kedamtang penang an aningkan pen Rong Arak Ronghang Rongbong artu phli angbong jasemet Rongchecho artu along lindokpo kave pen ajok labangso artu along isi kesam pridang asonsi thekponlo. Labangso artu along lindokpo abang kave sek kelang chariji aphan arpu Samsing Hanse, Hanse pherangke pensi arpu dengpon. Pini News 24 Karbi Anglong pherangke kahumri dam pen Rong Arak Ronghang Rongbong pen nangkethandun atengke Ruini angbong arnam pharo pen Rongchecho lindok aphan methang kedo abuha along nangpalepo pusi nangpachinidun. Arju-ik tha, nelitum apherangke News 24 Karbi Anglong, Rongbong Terang ahin pen. News 24 Karbi Anglong channel pensi nanghumrilo, lapen neli non kedo lake Rong Arak Ronghang Rongbong alongsi dolo, ladak Ronghang Rongbong along artu phli apin pomar atum ladak kekhi kerok keran pen amu sitame sai amu kedengpon arpu do, lasi non News 24 channel pen nangkahumrilo abangke Ronghang Rongbong Rong Arak along, Rongchecho artu alongsi do, lasi neli along non banghini apin pomar atum do, labangso banghini apin pomar atum Ser Rup Chingthangjir pen kenangsot amo sitame nelitum labangso News 24 channel pen arju sinang. Lasi aphrangsi News 24 Karbi Anglong channel pen nanglitum aphan suri suri kardom pajir-iklo, lasi nanglitum aphan arju-iklang, aphrangsi nanglitum aphan arjuji aphrang nangli men chethanji ma ho? Neli men Samsing Hanse, pherangke Rongchecho artu, Rongchecho dok in-charge. Oi, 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 oi. Nangli men chethan thai ma ho? Neli men ke Sikari Kro lapen ke dak Rongchecho artu Bormiji. Oi, oi, oi. Chorolo je nanglitum amen klardak pen News 24 channel aphan klardak pen nangpachinidun thek apot. Aphrangsi nanglitum aphan karjuji amo lahelo je dak Ronghang Rongbong Rong Arak along kedo Rongchecho artu along jasemet nelitum News 24 channel pen karjulong ateng pensi nanghumrilo, ladak lindokpo kavedet penang ajak dolo, lasi la pi apotsi kavedet ma lapen kopi akesung ma lahai aputhak klardak pen News 24 channel aphan nangthan unji ma? Laso ladak Rongchecho lindok kavedet mene, laso kave-ikdet abangke, kave-ikdet abangke nelitum Rongchecho artu pen non ningkan hini bak dolo, laso adak nelitum ta humri bom, humri bom pen apun dokok achak koi banta pensi nelitum sang lang ningjan nang pensi nelitum sang lang bom pensi non pini penap kelongji aphan angreng dolo lapen puthot laso Rongchecho artu kapimesenji abangphu aphan alindokpo kapachon bere aphan non nelitum ribomlo lapen non longdappo. Longdappo lapen lasi nelitum dak Rongchecho artu Rongchecho dok kavedet abang nelitum ta isi arong asar ma isi arecho avedet abang nelitum si non minun ma isi ningduklo lapen dak Rongchecho artu biri karkli nangji aron abang ta nelitum klem-ikthedetlo, lasi puthot non pining angbong pen laso ahem arit ta non repair et jatdetlo, laso nangpidunji aphan Hamren pensi nelitum non lindokpo guri aphan non nelitum chesik bomlo lapen kekroiji angreng dolo lapen chevangpo, chevang pen lote dak Rongchecho artu anose keklardakji aphan abangke alindokpo aphansi nelitum ta non ribomlo lapen longdappo. Oi, oi. Nanglitum longpo lapen nanglidappo. Labangso alam non News 24 Karbi Anglong aphansi nangtum nangthanlo lasi. Kodak ahavar pensi nangdunji ma lapen ko abangphu amen lapen kodak adim ma? Ladak abangke Hamren Seng Teron si nangdunpo lapen Hamren Rongsopi si non bomlo, nelitum chingki-et chingvai-etlo lapen non puthot nelitum chedamthupo lapen pan ajo panarni abang banta bohot vanpo pu nelitum damthupo lapen damlo pulote nini pen aphi ke nelitum banta piam phit pong par ke alangli rakom cholote pining amat kevangji aphansi alangli te chesiklo. Kejutsi alam karjuji lahelo, ilitum Karbi Anglong akhei mate Karbi Anglong kedo ahavar atum, ilitum Karbi pen chenglo kaprek kaprek akhei atum sitame Rong Arak Ronghang Rongbong along koson ma lapen hadak kedo kethak koson ma labangso alam klardak pen kachiniji aphan ahokpet dak Rongchecho artu along le lindokpo lake kopi asangho ma lapen koloso adeng ma, laso aputhak nangli thanji ma? Dak Rongchecho artu ke Umchu, Rongchecho, Umchu adeng nangji, Teron, Rongchecho, Langne Hempi nangji. Hempi nangji. Langne Hempi nangji. Lasi adeng abang dak Sangpher arulo, lapen Sangpher si dak ahem abang do na behan nangthong nangpo lasi hem mat Umchu Rongchecho. Oi, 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 oi. Nangli kethekdun longtang an ladak bang ko-an bang lindokpo dolo? Neli dak ketheklong bang kethom lo. First ke Seng Lindok lake alangli aser aman pensi damlo. Laso dunthu Mai Lindok nangdunlo. Mai Lindok pen aphi abangke Khon Lindok lake Jengkha pensi nangdunlo. Alangli labang la jibon avedet pen amatsi non abang in charge neli si pining pen ningkan kethom an isan neli in charge dengbomlo. Labang kethom lindokpo pen banghini atum aser pen kethi bang ko-an bak do? Aser pen angbong angbong. Aser pen kethive ke Tirkim, Seng Lindok athak hala anala. La inutlo lapen Hamren Rongsopi pen nangdunthu Mai Lindok lata ladak non laso ahem non ilitum non arjap throng ahem alongsi daksi ajibon damlo, aser aman pensi damlo. Ai, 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 Ingkon linok abangke alangli abangke koson lo ne amat kechokche dochelo mene hem dodedet akaprek thali jeroi chedamver amatsi dak recho pude dak dover ni. Pu amatsi alangliphan pedamrok pen puthot alangli pedamrok pen aphi alangli nangchingvai thuji aphan kedo thuji aphan aling chesiklo amatsi alangli ajibon bethudetlo ma alangli abangke jengkha si ne chevoi juilo. Ai, ai. Sorry.